Daeth rown. Do wir. Rydych yn mwynhau. Da iawn. Mwynhau am nad oedd. Dyma Ken ac Emyr Ie. ac Ken sydd wedi trefnu'r rally motorbikes i help res at ambulance awyr. A wedyn, dyn ni ar y noson ola rwan yn Talgareg. A dyma Emyr sydd wedi trefnu'r rally tractors. Ie. I tractorau, den ydy'r gair. I gen y doctor, e? Ie, i godi pres eto. Ie, sorry? Nithon ni waclach rown yr ardal i... Do. I helpu goli arian i chi. Diolch yn fawr iawn. Croeso. Ie. Do, na chi. A dyn ni wedi bod o Gaernarfon. Ie, chi'n neud dipyn o village. Do. Canoedd y felly roedd. Canoedd y felly ro'n da iawn i chi. Ie. Do, do i lawr i'r Trallwm. Ie. Lawr i Abertawe. Ac yn ôl heddiw. I fyny i Cardigan Aberteifi. Ie. Ac yn ôl i fan hyn. A faint o feics? Faint o fod o feics? Wel, A ni gychwyn. gychwyn efo 9. Yn y 5 sydd ar ôl fan. Mor rhaid, mi weles i ar y television nos... Nos Lyn. O, no Siai, na, no Siai. Siai. No siai, do. No O, Siai. dia bymtheg o'n desi, sa'n gweld yn iawn yn fyd o. Ie. Ie. Desi dia bymtheg. Ond mae'n rhaid i di gwrdd adra fuan. Na chi. Ie. O, bob hwyl i chi. Diolch yn fawr. Achos da. Dych chi'n dod heno? Da na, heno na. Ie, i'w rand ar tudur. I'w rand ar tudur yn canu. Ie. Na chi. Ie. Na, wir, mae'n achos da, gwrdd arian fwn we. Yndi. Mae'n sawl un wedi wneud, wel, lwcus o hanno yn y bentre yma. Ie. Yna ffermwyr seol. Sa'n gwybod bod ni'n ffermwyr i gyd yn fe, ond bod bob un yn yr ardal yn gysylltiedig â ffarmo a wedi bod yn defnyddio tractors ma'n yn ei amser nhw e. Ie. Ail blentyndod i fe i lot ni nawr nhw e. Ie. Fel hein ar i motorbikes, ie. O ie, ond pob parc i chi waith yn sywell i fi mynd y tractor am motorbike. Fi'n gwybod os ni mor speed, ond mae'n chydig mwy stedi ar hewl. Saffach yndi. Ydi braidd. Diolch yn fawr chi am wneud y trip yma heddiw, de? Wel, Tractor run yma. y pwynt yw, chwbod, sy'n ni'n gwybod pwy na pryd fydd iser ambulance awyr nhw e. Och, dwi'n gwybod, ie. Wel, sa'n mor da chi, ond gyda ni ffrind, mae'n rhywbeth i cael cefnogaeth da pob un. Ie. Mae pob un yn nabod rhywun sydd wedi bod yn un yn nhw e. Ydyn. Ydyn. Ond byw yn y wlad, dyn ni dibynnu ar pethau fel yna rwan, tydan. Oedd Peter yn gweud gyda, o'ch chi'n Abertawe ddo? Oedd. Dath galwad am 4 gloch. Do? Dath i mas i... Oedd ar una? Y fewn hanner milltir i ni, i ti ni. O, ia. Do. Oedd ar una pa'n cychwyn? Ie. O'ch chi'n nabod yr un gath i alw na... Damwain ffordd oedd, de? Damwain ffordd. O, ia. Doi car yn overtake o tractor y trailer. Oedd yn y lle? Tre fach lan y byddar. O, lle yn y byddar, Ydyn mae'r ambulance awyr Abertawe'n cyfrio yn un. Wel, i ni siw beth i fod, ar y ffin mynd, siwr, dim... Y gogledd da ni, de? Cynarfon. fan hyn, na siŵr. Cynarfon. Y Trallwng, ie. Ari, dim bell chwfel chi'n edwan, ydw e? Iawn, Hefin? Ie, nes gwrdd â chi gen. Ie, os wedi trefnu'r tractorau, yr tractorau braw ma, rownd y lle ma. Faint o tractor sona i fi? 20. 20? Ie. A pwy ydi heddi? Pwy ydi O, heddi? Hefin di perchynog gwesty Glenafon Arms. Gyda'r banc. Ie. Ie. Just cwmni i ni, cwmni mawr. O, ia. Hefin a Mecan, ie. Ia. Ie. Perchynogio. Ie. A dyna lle ydych chi'n aros heno? Ie, chi'n aros mae'n o gen? Dan. A wedyn, ie, wel, beth oedd yn berta beth i ag yn hyfryd heddi, oedd boes lleol oedd yn y tractor yma i gyd, a boes bydd yn ni'n weld yn ymwydol aml yn y dafarn yna fe. Ie. Ond yn neis iawn ohonyn nhw'n neud hynny, cefnogi'n doedd? Yn hyfryd, maen nhw'n gefnogol iawn i'r pentre ag i'r ardal gyfan. Ie, dyna fo. Ond mae pawb yn nabod rhywun sydd wedi defnyddio'r hofrennydd. Mae'n sicr. Mae'n siomedig pan ydych chi'n gweld rhywun wedi ddefnyddio a ddim yn cefnogi. Ie. Mae hwnna'n bach o siom heddi falle. Un o ddoi wedi cael cefnogaeth gyda'r ambulance. Mae'n dim ymddihiriad. Ydym byd, so rhywun yn ymddihirio fydde rhywbeth. Ond oedd digon o'n i gael. Oedd. Ti'n neud yn dda iawn. Gyn peth yn ni'n pwysleisio. Ie. Mae lecsiwn y cynulliad blwyddyn nesaf. Ydy. A pan bydd y bobl ma'n dod i hwylo fot, mi ddylen ni fe'n gofyn ddyn nhw gyd. Ie.
A dyn nhw'n barod i gefnogi'r ambulans yma. Ie. Ariannol. Yn union. Yn sicr beth yw ateb ddyn nhw gyd. Fydden nhw'n wylo fod yw bydden. O, fydden. Pam ddim dyn nhw ddim yn neud ydy. Ie, ie. O, fydden nhw'n addo bob Os peth. ymwneud beth yw'r lliw y parti eisiau gofyn ddyn nhw gyd. Ie. Ie. Os mae hwnnw'n bwysig iawn yna fe. Ydy yma dros y wlad rwan, tydi? Mae digon o elusennau eraill allan i fod yn Oes. gefnogi, ynddo fe? Ie. A wy'n teimlo mae'r Llywodraeth ddim yn cefnogi hwn. Wedyn, mae pawb yn meddwl rhy fath, dwi'n meddwl. Wedi yndyn? nawr y bod yr heddlu'n tynnu'r helicopter off y chwbl, felly mae mwy angen wedyn, ynddo fe? Ydyn. Ie, wel, gobeithio nawn ni wneud cael rhyw ddylanwad arnyn nhw, de? Wel, gobeithio, ynddo fe? Ie. Yn sicr. Ie. Iawn, diolch. Yn edrych ymlaen i heno. Ie, mae wedi trefnu noson heno fydd. Ie. A Tudur Wyn yn canu. Ie. Yma heno. A dawnsio hefyd. Ie, ie. A wedi bod yn tiwno'r gitar iddo fe nawr. O'n i'n gweld. Fydd yn iawn heno. Ie. Fydd yn iawn. Ie, nawn ni edrych ymlaen i hwnnw. Diolch yn fawr iawn hefyd. Diolch. Diolch yn fawr. Diolch chi'n gwybod.